Baada ya uhimidiya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ngaridjo undjia oharimwa e mada yahatru ikao ngiyo na ndrongoo ndraru, tsivumbuwa ze mbili omwandoni ye point, tsidiwaza ye ndzima, sha ngasina ndrongoo ndraru ridjo ka uzihadisi usiku wa leo. Eya mwando, ndeze shifaa ntsanu ikao ngazidjo ka udjiri o usiku wa kiyama. Ze shifaa izo zinu zo hambwa intervention zidjo ka utrilwa, eka mndru hahundru ndzima yapvo, yapvo hasa haganye, ngwendo harimwa e mbepvo ya Mnyezi Mungu. Mngu nadjaanlie rihundre ze shifaa izo, rihundre ndzima yapvo hau mbili hau ndraru, ya Rabbal Alamin. Iyo nde point ya mwando, ndeze shifaa izo. Ye point ya pvili, nde mndru wa mwiso yadjo ka undjia mndroni, yadjo ka undjia mbepvoni. Le dernière personne, nde mndru wa mwiso yadjo ka uroha mndroni yandjie mbepvoni. E uwo ndopvi, e uwo e hadisi yahe nda ipvi, uwo nde mndru udjo ka utsesa Mnyezi Mungu. Ngapvo udjo ushangaya djuzisa, e Mnyezi Mungu ye utseha. Ngapvo udjo djuwa shangaye. Naam. Mnyezi Mungu ye uhausiwa. Mnyezi Mungu ye utseha. Sha ye katsehe hama ndasi. Sha ye kahausiwa hama ndasi. Haizo, ngaridjo ka uona e mndru wa mwiso udjo ka undjia mbepvoni, ne namna yadjo ka utsesa Mnyezi Mungu. Ye point ya pvili au ya raru, leo ndo mwiso wa unafiki wahatru si wa Komori. Dje double visage. Ngaridjo uone point iyo, au ka iyo point très lourd. Leo ndo mwiso wa unafiki. Fundi, tsina upvapvara. Fundi, tsina upvaha wandru magapva. Wala karina upvaha wandru mafura. Ye point numéro 3, leo ndo mwiso wa unafiki harimwa si wa Komori, double visage. Iyo nde point numéro 3. Fundi, narandise ili ritsidjo renga wakati mwindji. Haina mndru napveze atriye j'aime yahahe. Upveze upartage video, ba tsi wono mndru yapvira ya signale video, Mnyezi Mungu ngudjo msignale, yende udjuwo e namna yadjo humsignale. كما تدين تدان. Haina mndru yadja harimwa e darasa ili ya signale za Mungu na Mtrume. Kadja kusudi, Mnyezi Mungu ngudjo msamihi. Wola ikao handjia ha signale video, ili yaitiye balibali, ha kusudi, Mnyezi Mungu pvahe natso msignale, yende udjuwo e namna yadjo humsignale. Watukufu wa Islamu, ngarindjiao oharimwa ze point ndraru zahatru zinu. Oharimwa ze point ndraru zinu, ngaridjo uona haina ndzima, ndzima rido ziona. Ngamvumbuo ze shifaa zo ntsanu, en bref, halafu rizeleze ndzima ndzima e namna zidjo ka udjiri. Numéro 1. Ngapvo ye shifaa nkuu, yo nda ila Mtrume yadjo ka hudja, yarongoze Mnyezi Mungu, pvoko rivumbuwa juzi, ili sontsi pia rijwijewa. Mnyezi Mungu ahausiu, usiu urohe, Mungu yarijwije sontsi pia, haina mndru yauzisiwa le suala izo yafanya, ze ndjema ne zembi, yo nde shifaa ya mwando. Iyo ya hedu, iyo yahatru sontsi pia, yo ketsina mndru spécial. Iyo Mtrume ngudjo yashafiye dunia kamili, ili Mungu, usiu wa Mungu urohe, ili Mungu yandiso jwije ye ziumbe, bari himi maha mendji pvo bangweni kiyama. Sha Mtrume ngudjo tsaha ndrongoo. Mtrume hamba si ummati Muhammad, si ndo wa mwiso, si ndo wa mwando. Ye maswahaba kwadjelewa. Nous sommes les derniers, nous sommes les premiers. Dje. Mtrume hamba ye ntsu ya kiyama, ngudjo ambia Mnyezi Mungu kana, leo ntsihu ya kiyama, ngamwandzo wandru wadjo utrende wajwijewa. Warohe pvo bangweni kiyama pvanu watawale djuwa, ike ndo ummati wahangu. Yewe, yewe. Si ndo wa mwiso duniani, sha leo ntsu ya kiyama si ndo wa mwando. Iyo demande Mtrume nde yaitsaha. Bofu, ekutsu swaliya Mtrume. Bofu, ekutsu mswaliya ho ulimi wamba sallallahu alaihi wasallam. Bofu, kutsu mtrina commentaire tsena wandziha sallallahu alaihi wasallam. Kutsumtria na j'aime spécial na mna cœur mwema na commentaire. Mtrume hatsaha sisi ritrende ritolwe banguni kiyama. Imagine. Bofu, yangwa VIP. Mtrume haritsashia VIP. Imagine karidja urihimi mirondo. Pvahanu, hwende ho préfecture, hau hwende ho la mairie, hau hwende mahala ngamtsaho hazi, mwende muhimiswa mirondo, hau hwende pvo la gare ngotsaho billet. Huono mndru adjamba, woyina, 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 namdjiye pvala mrenge ze billet zahanyu, ba nyi tsi wandru wodo hima pvanu muda mwindji. Yo intervention spéciale. Wende uhime mirondo ewe, nyinyi namtrende mwende mwarenge ze billet, nyinyi nde mlo, nambeze mdjiye, nyinyi ma VIP, nyinyi namtrende mwende mwangalie ze ndrongoo zanyu, mnikiwa ze ticket zahanyu mdjiye, mnikwa ze billet mdjiye. Yo VIP bo mze. Mtrume Muhammad haritsashia VIP. Mtrume Muhammad, hamba sisi ummati Muhammad, ndo wadjo utrendewa jugé we ntsihu ya kiyama. Sababu ndri, ili rirohe pvo banguni kiyama, ritawe le baya lilo yapvo, ritawe ne ze adhabu zilo yapvo, ritawe ne le djuwa lilo yapvo. Eka mndru hende ha jugé wa mwando bo fundi. Mndru undri hange mndru wa mroni. Zembi ngizo zindji, yapvo hurudi huganye. Sababu ndri, haukara handru kwadjaroha pvo banguni kiyama, ngawe namba wakati yapvo ya chance ya utsaha intervention. Dje, wakati nguwo. Pvoko hujugéwa harimwa wandru wa mwando. Yapvo eka we mndru mwema, usa hwende mbepvoni, utawale djuwa. Eka we mndru mwi, ngawe nambi, sababu ngawe no wakati utsamba intervention. Dje, wendo watsahe shifa ya mtrume. Dje, watsahe shifa yahe mitrume. Dje, utsaho wananyaho wa imani mwakahandzana ha Mnyezi Mungu, utremba shifa, uka kuntsina mba shifa, yo pvanu tsende tsundu zembi ngizo zindji. Yaani, yapvo ngawe no wakati. Sha eka urantsi wahata wa mwiso, wala waamini Mungu wendzao mbepvoni, hudja hundrihe uka ngawe vide, yangodjo ka utsaha ndopva usaidiwa wakati wo. Bofu, eka hudo lindwa hata wa mwiso, udje ujugéwa harimwa wa mwiso, hundrihe uka zembi nde zilo zindji, yangodjo ka himilando, na wandru wasikwendza mbepvoni, wabaki nda wala wayi, yangodjo ka ambia nde wa intervenir. Hayizo, iyo chance, iyo bahati, uwo utukufu, mtrume yaritsashiyao. Namumswaliye mtrume Muhammad. Namumtriniye swala na salam. Mumwambiye mtrume Muhammad. Umwambiye ukana, je t'aime notre prophète Muhammad. Swaliye mtrume ho ulime, urudi umtrine commentaire ndjema wambe, je t'aime notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu, ngarendeleyao ze habari. Hayizo, ngapvo shifa ya mwando. Iyo yahe dunia kamili. Mtrume Muhammad yadjoka hudja yarongoze Mungu ili wanadamu wandiso jugéwa, hayina mndru yadjuwe izo yafanya. Iyo shifa ya mwando na mwaenregistré. Ye shifa ya pvili. Ye shifa ya pvili, idkhalu qawm. Ngaridjao harimwa e shifa ya pvili. Ila nde shifa ya mwando, tsika harimwa e shifa ya mwando. Ye shifa ya pvili, wandru walona madhambi na mbi zindji wafanya, wadjoka utriniwa intervention ni mtrume, wandje mbepvoni pvwatsina hisabu wala adhabu. Ofu, iyo nde shifa ya pvili iyo. Wandru wadjoka undja mbepvoni pvwatsina hisabu wala adhabu. Mtrume yadjoka uwatriniya shifa, uko wandru wanu watsiadhibiwa hata, wala watsionesiwa hata suala, wandru wawo harimwa ummati Muhammad wendzao mbepvoni. Iyo nde shifa ya pvili idjoka udjiriyo. Ngapvo ila yahe dunia piya, ila ngo erdjere ujugéwa. Sha ngapvo inu ya pvili, inu spécial. Ya wandru harimwa ummati Muhammad, iyo ketsu tsaha idjuwe. Eka ufanya ndjema zindji, hau ufanya mbapvi titi, hau ngawe na madhambi mendji, hau ngawe na mbapvi titi, sha ngutsoenda wandje mbepvoni, pvwatsina uka huzisiwa suala, uka ewe uparwa ndopvi, kapvatsi suala. Ye ufanye ndrini, kapvatsi suala. Ndo tsohenda, watrilwa oharimwa embepvo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inu nde shifa ya pvili, yahe usiku wa kiyama, yaho wadjoka undja mbepvoni pvwatsina hisabu. Fundi, naripveze rende ridjo utimizi ye point inu, ridjo harimwa ze point très lourd. Ye point, ye shifa ya raru. Enda ipvi, الشفاعة لقوم استوجبوا النار فيشفع فيهم نبينا محمد. Ye shifa ya raru. Ngapvo wanadamu ikao wastahiki wandje mroni. Zembi zahawo ngizo zindji. Wanikiwa ze livre he mengoshi. Warate, wastahiki wende mroni. Mtrume ngudjoka utre shifa ya raru iyo. Yawatriniye shifa, watsende mroni, wendzao mbepvoni. Yewe, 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 yewe. Yo nde shifa numéro 3. Allahu Akbar. Shifa numéro 3. Namwisheze shifa. Wandru ikao istujibu nar. Zinu pia zinu hadisi za Mtrume ndjoka hunikazo pvanu apvasa yo. Zinu hadisi za Mtrume ndjoka udja nihweleze zo. Sha ngamhambiyo ze ndrongoo ntsanu ili nihunike ze hadisi. Ye shifa ya raru, wanadamu ikao wastahiki wende mndroni, ustujibu nar. Izo wafanya ngizo mbi zindji. Ze ndjema wafanya zo mbapvi titi. Wende pvo bangweni kiyama wajudjewa, wapvimiwa ze ndjema ne ze mbi, ze mbi zahawo zidja zindji, mbovu, za nyingi. Wende wakaunikiwa ze livre, wanikwe livre heme ngoshi, wambilwa wandru wa mndroni. Halafu Mtrume yadjoka uwatriniya intervention, uka e Mnyezi Mungu, wandru wanu tsidjuwa ka wanu wandru wa mndroni, ze ndjema zahawo ngizo mbapvi titi, ze mbi zahawo ngizo zindji, wasa warate ngwendo mndroni, ngamwandzo niwashafii. Ye, ndele udungu hamboka Mtrume narishafiye ntsu ya kiyama. Ntsudje kaudosha le dzina ilo no eze habari zo no wadzadze hatru. Ye udungu isha ngudjo nambiye kaudosha ze ndrongoo zo ka Mtrume narishafiye ntsu ya kiyama. Hau Mngu narinike shifa ya Mtrume. Ntsudjo kanga mndru yaparoishiya. Yaparoishiya ngudjo nti namna j'aime yapvo. Yaparoishiya ngudjo tiya mna commentaire, yawe kaudosha le kalima ilo. Yo nde mana ambilwa ka, mndru kadjo amba le kalima ukana, mndru kadjo subutu amba Mtrume atsirishafiye kadja uzoka zangu. Ilo dhambi dziro mndru kadjo hamba kalima djilo. Mndru kahundrwa ni mbi hata wasubutu wamba Mtrume atsikushafii. Hauka surtout ndo wadzadze hatru, Mngu nawasamihi. Mngu nawasamihi wadzadze hatru, wotsona ndrongoo ziwatabisha pvala, ngwandzo yalapve, ili mndru adjo ukubali, hwishiya mndru mdzadze amba, Mtrume atsinishafiye kana ngondrabo, zo kazambwa. Mtrume atsinishafiye kana, kazambwa. Lo tsi kalima la uroha harumwa ulime wawo. Uf, ngodjo, ilo kalima dziro. Uka Mtrume atsiushafiye ha ndrongoo za batwili za duniani, zo mndru zambwa. Uka Mtrume atsiushafiye ha ndrongoo ya mndru ya ukaza ndrabo wandzo uhane. Uka Mtrume atsiushafiye ha ndrongoo zo dahoni ngwandzo wambe uka, djau, kazambwa. Zo kazambwa, mndru kadjo amba ndrongoo djizo. Hauka, haini mwanadamu ngena besoin ne shifa ya Mtrume. Haini mwanadamu ngena besoin ne shifa ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Haizo ngarendeleyao. Ngamdjo kunidjibu apvo harumwa ze commentaire, c'est vrai ou c'est pas vrai. Nyi ndo ishiya wadzadze wadungu amba izo, ukari Mtrume atsiwashafiye kadja, nyi ndo ishiya. Mngu nasamihi wadzadze hatru ne makoko hatru, babese kwatsudjuwa izo wambao, Mngu nawasamihi. Fundi ngarendeleyao. Haizo ye shifa ya raru. Ye shifa ya raru, qawmun ustujibu nar. Wandru wastahiki, tsi ndo uka peut-être wastahiki wende wandje mndroni. Izo wafanya zistahiki wandje mndroni. Sha Mtrume ngudjo kauwatriniya shifa, ya intervenir, Mngu yawasamihi, wakausiwe direction wende wandje mbepvoni. Yo nde shifa ya raru. Ye shifa ya nne. Ye shifa ya nne nda ipvi? Ye shifa ya nne. Sasa ngaridjao bo fundi, ye shifa ya nne. Subhanallah. Ye shifa ya nne. Qawmun, ngapvo wanadamu ikao, nde shifa ya nne. Wanadamu ikao ngwadjo kaurenda. Ngwadjo undjiya mndroni. Ngwadjo urate, wadzube mndroni. Wadzubo harimwa sirati. Au wasa watrilwa mndroni. Ngapvwadjo kaudjiri shifa ya sa tsena. Ingedjo kaudjiri dje, tsama mdjo dja niyeleze mbapvi tsi hali yapvo. Ngapvwadjo kaudjiri shifa ili wasamihilwa watolwa mndroni, wende watrilwa mbepvoni. Iyo nde shifa ya nne. Yewa, iyo nde shifa ya nne. Ya Latwif. Wandru woko wasa wandjiya mndroni, wasa warate, wadzubo harimwa sirati, au ze mbi ngizo zindji hata kwadjahundra ila shifa ya Mtrume uka wasamihilwa watsindje mndroni, sha wabaliwa wendzawo mbepvoni kwadjahundra ila shifa pvo bangweni kiyama, wandjiya mndroni, ngapvo wadjo kaundjiya mndroni, warudi wahundre shifa. Intervention uka wasamihilwa, watolwa hula mndroni, wende watrilwa mbepvoni. Iyo nde shifa ya nne, numéro 4. Fundi ngaridjao. Ye shifa ya tsanu. Cinquième shifa, e ya tsanu. Wandru wadjo kauka mbepvoni, wo wandjiya mbepvoni sha kwadjendja mndroni. Pvo wandjiya mbepvoni, ngwadjo kautsaha Mnyezi Mungu shifa yaheze mndru fulani daraja mbepvoni. Yewa, iyo shifa. Yaani kahundja mbepvoni, huono mdzadze aho nge daraja ya hambwani mbepvoni, ngotsaho yahezwa daraja ya hadju yake we naye. Yewa, yo nde shifaa ya tsanu iyo. Hau huono wandru fulani wandzani waho ngwao mbepvoni, she daraja hao kaitsi ila ya dju, yahe Jannatul Firdaus. Ngotriyo shifaa, uko wandru wala waheziwa, uke pvwadzima we nawo ze daraja mliyo. Yewa, hau ye mitrume watriye shifaa, uka ngarandzo wandru fulani na fulani wahezwa hunu, e mitrume riliyo rikesi nao. Yewa, iyo nde namna iyo. Hau mdzadze waho nge mbepvoni nge harimwa daraja, yatsahe uka, amwandzo mwana hangu fulani na fulani ba ngwao mbepvoni, sha ze daraja waliyo tsi nda zinu riliyo, wahezwa hunu riliyo, ridonana haina wakati. Iyo hambwa shifaa, rafu darajat. Iyo nde shifaa ya tsanu, ikao ngayidjoka udjiri oharimwa embepvo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili owanadamu waheziwa ze daraja. Yapvo ye pvuwa ya mwando yinu, ngamdjo ipvira harimwa 5 minutes. Fundi, ngamdjo pvira pvasa harimwa 5 minutes. Fundi, ngampviro 5 minutes oharimwa ze ndrongoo zinu apvasa. Ili ndjo udjo harimwa ye pvuwa ya pvili, nge ndjo harimwa ye pvuwa ya raru, ilo na ye dossier très lourd, ya baliya le suala lambwao, leo ndo mwiso waho unafiki wahatru si wa Komori, double visage. Yo nde pvuwa numéro 3 ilo na très lourd. Sha pvaha ngaso harimwa yeze habari zaheze shifaa ho bangweni kiyama. Fundi, narimwelezeni mbapvi ze shifaa zinu ili rendelee. Yeze shifaa ngazidjoka ukaje ulawana ne hadithi ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yarengwa ni Imamu al-Bukhari, ngapvo yarengwa ni Imamu Ahmad. Ye ngazidjoka ukaje na mwishile bo watukufu. Handani ze shifaa ntsanu zinu mwelewe namna hazo. Ika risa rende pvo bangweni kiyama. Haina mndru auzisiwa izo yafanya. Haina mndru hapvimiwa ye balance izo yafanya. Haina mndru anekiwe livre izo yafanya. Ngudjuo ze ndjema ne zembi. Ngaripvirao izo randzi. Bofu, iwo ngaripvirao randzi. Mndru nguuzisiwa izo yafanya. Mndru asadjua, mndru ende hapvimiwa ze ndjema ne zembi. Mndru asadjua, mndru ende anikwe livre yahahe. Mndru asadjua, ngarirohao yapvo, rendo mahala pvwambwao as-sirati. Bofu, apvo ndo waliyo, yo nde pvahanu pvwa mwiso. Bofu, yapvo ndo mahala mndru yadjoka upvira ende mbepvoni, au yadzube mndroni. Yo, ndo pvahanu yapvo, wambwao as-sirati. Karaka weleze sirati namna hayo, yo darasa indrwadje, ngamvumbuwe shifaa. Basi harimwa hadithi ya Mtrume ngeleza, ika risa riwaswili harimwa sirati. Mtrume Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ngudjo hudja yakentsi ho mwandoni mwe sirati. Allahu Akbar. Ndopvi Mtrume Muhammad ngudjo yakentsi harimwa sirati. Yewa, ngudjo yakentsi yapvo. Hini sadjo wona mndru ummati ngupviro. Mtrume yado hamba, "Allahumma sallim, Allahumma sallim." Mnyezi Mungu mbitse, Mnyezi Mungu mbitse, Mnyezi Mungu mbitse. Msauve, sauve woyi, msauve, msauve. We mndru wahangu, ummati wahangu, msauve. Yewe, yewe, yewe. Bofu. Yo hata mdzadze waho kadjadjo subutu azifanye. Bofu, mbaba waho kadjadjo subutu azifanye. Nde sirati, mndru adja kantsi harimwa sirati katsudjo mbele ya dua, katsuomba yapvire yendzahe. Yo sirati kamrende yapvo mndru ngwambo ya nafusi, nafusi ngwandzo yapvire yendzahe. Mtrume Muhammad ngudjo djo harimwa sirati. Nde sirati. Yadje yakentsi djao, wamwe sirati. Hini sa yadjo wona mndru waho ummati wahala hula ngudjo. Mtrume ngutso amba, "Ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim." Mnyezi Mungu msauve, Mnyezi Mungu mbitse, Mnyezi Mungu msauve, msaidiye apvire, msaidiye yapvire yapvo, yatsiwe, yatsiwe. Yo nde dua Mtrume yadja yakentsi harimwa sirati ado mbele. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayizo, baada rilo harimwa sirati ila, yapvo ngodjo ka wanadamu ngwapvirao. Selo yaheze ndjema mndru yafanya. Ngapvo watsodjoka udjuwa wapvira, wadjoka udjuba wawe oharimwa wo mndro wa jahannam. Ewa, ngodjuo kana. Rambilwa hata tsimwambiyani zo hale. Uka wo mswala mndru yadingo swaliya, ulo nuwo ho dahoni. Bofu, pvanu ngapvo eni swala ridingo swaliya ho msirini, ila autre chose. Eka ho ndi msirini madjamvi yakaziwa. Sha ngapvo ula mswala pvo kumndru kanuwo wahahe. Bofu, fanya hata ho dahoni ukane mswala. Bofu, utsitsodo swaliya heni mbapvi hanu. Bofu, kana mswala wahaho dahoni. Ila tsahe mswala, yo 10 euros au 5 euros, ila tsahe mswala. Wambe unu mswala wahangu. Ho dahoni ngo swali, ukazo mswala ula udo swali. Wandzo uswali suna, ukazo mswala ula udo swali. Ngwandzo usome Kur'ani, ukentsi harumwa mswala ula udosoma. Ngwandzo udjaneze auradi, ukentsi harumwa mswala ula. Sababu ndri, haukana ngapvwadjoka utolwa amri wo harumwa e swiratwi. Eka wandru wandjiya uhara, ngawe na fadhaa, kutsusubuti warwariye swiratwi. Woko warwariya ngwandro ngwatsungo dzuba harumwa e jahannama. Ukanya